Rimchaksoa sakantikon ia Paraka TV channel-ona sakantini ka·sokbee nisoenganina anga mitelchina kusi ong·a. Gitel Jisu Kristoni bimungo na·simang sakantina patiani ong·pilchina. Ia salni bako video-de dingtangmancha ian natural disaster ba ong·telaigipa obostani gimin anga ia adita latna gita. Ian an·chingni uan South Garo Hills-ni area-o uan Siju, A·juragri ingipa gittim ong·ani gimin an·ching niksona gita man·gen. Uan a·bri paksa bon·pile roronganiko nikna gita man·a. Ia ong·anigara darangni giminba ong·ja, uan mikka wachi, wachikar ong·genchimoba mikka waja, sal ding·achim ine agana. Uan a·bri paksa bon·pile a·a bi·ruruako nikna man·enga. Ian nok samba samba dakpile bi·angaha. Uan dakgipa a·selko an·ching champengna gita man·ja, uan ong·telaigipa a·sel ong·a. Gimin da·alni video-de iarangsan ong·aia. Anga ama dipetde salantian namgipa contents-rangko man·genchimode anga upload ka·gen. Na·simangni chakchike nian baksana subscribe ka·e dakchakatanina anga na·simangko mitelbea. Indake ia somoini bakoba na·simangni chakchike nisoahanina gisik ka·tong gimikon anga mitelatenga. Sakantinan Isol patiani ong·china. Bye bye.